1 наурыз. Парламент мәжілісінің кезектен тыс сайлау аясында. Саяси партиялар арасындағы пікірсайыс. Алдағы сайлаудан не күтеміз? Жаңа парламентке жүктелген міндеттер қандай? Саяси алаңға шыққан жаңа партиялар кімдер? Сұрақ қойылса, жауап та көп күттірмейді. Тікелей эфирде маңызды әрі өзекті тақырыптарды бірге талқылайық. Сізде ой қосыңыз, пікір білдіріңіз. Партиялар пікірсайысы. Ұлттық арнада.